Sakantikon anga rimchaksoa, anga ia letchuni gimin agangen, indakemina na·simang ia letchurangko, an·ching iaba janggi tangana mingsa chol ong·a. Indakemina letchurang an·chingna iaba bite bang·en nanga, iaba mingsa an·chingna janggi tangana chol ong·a. Indakemina letchurang biterangba an·chingna be·enna bilongen nama. An·chingna maina iaba misengo bilsi changsa cha·rikgipa ong·a. Indakemina na·simang ia letchukoba cha·na nanga. Maina an·ching ia letchuba an·chingna be·enna bilongen namgipa aro wagamrangna namgipa ong·a. Indakemina anga na·simangna ia letchuni gimin anga na·simangna mesokatna am·enga, na·simang niangna man·gen ia letchurangko. Anga biterangko na·simang sakantinan mesokatgen. Indakemina anga kolom ratakoba basakoba mesokatgen. Iko binding ka·emingna tariakoba anga na·simangna mesokatgen. Anga basakoba na·simangna iarangko binding ka·e anga chararangkoba mesokatgen, na·simang niangna man·gen. Indakemina na·simang anga sakantinan anga ia letchuni gimin da·alde na·simang sakantikon anga mol·molpaenga. Na·simang niangbo chakchike angni video-ko anga na·simang sakanti.